Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant, ar wyl Sant Lic yr Efengylwr. Yr chaferen o Iesu ci gan seintiau isonen, a holl anau rifli o'i neb, coronwch efan ben. Angylion glan sy'n gwylio'n gylch o ddau tir o'r sefwen, gosgorddion ei llywod raif gref, coronwch efan ben. Ar flimer thyrus laniaeth brawn nasen, a llafar glod ac ucheleb, coronwch efan ben. Yr holl broffwyd i nawr sy'n gweld y caedwad mawr ar apostolion yn gydlem, coronwch efan ben. Pob perchen an dylym hob man dan gwmpas haelynen, ar fôr a thir mewn gwlad a thref, coronwch efan ben. Yn eich chafoll borenwr hwn, mi farw ar y bren, trwy fai ar faith ac ananef, coronwch efan ben. Gan fod cymaint orf o dystion yn cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor hwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd.
Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, angennau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd. Ogoniant i'r
Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 55. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch er eich bod heb arian. Prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni? Gwrandewch arnaf yn astyd a chewch fwyta'r hyn sydd dda a mwynhau danteithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clywch a byddwch fyw. Gwnaf â chwi gyfamod tragwyddol, fy ffyddlondeb sicr i ddafydd. Edrych rhoi sef yn dist i'r bobl, yn arweinydd a chyfarwyddwr i'r bobl. Edrych byddi'n galw ar genedl nid adweini, a bydd cenedl nad yw'n dy adnabod yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd y Dduw o achos Sant Israel am iddo dy ogoneddu. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Galwch arno tra bydd yn agos. Gadawed y drygionus ei ffordd a'r unofer ei fwriadau, a dychwelyd at yr arglwydd iddo drigarhau wrtho, ac at ein Duw ni oherwydd ei faddau'n helaeth. Oherwydd nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr arglwydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddeiar, y mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Fel y mae'r glaw a'r eira'n disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno nes ddyfrhau'r ddeiar, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a roi had i'w hau a bara i'w fwyta. Felly y mae fy ngair sy'n dod o'm gennau, ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf a llwyddo am neges. Mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch a'ch arweinir. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynidwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn lle mieru. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwydd tragwyddol, na ddileir mohono. Am hysbryd a lawen
Darlleniad o benod cyntaf yr Efengil yn ôl Luc, adnodau 1 i 4. Cyflwyniad i Theophilus. Yn gymaint y bod llawer wedi ymgymryd ac ysgrifennu hanes y pethau a gyflawnwyd yn ein plith. Fel y tryddodwy twy i ni gan y rhai a fi o'r dechreuad yn llygad dystion, ac yn weision y gair. Penderfynais innau gan fy mod wedi ymchwilio yn fanwl i bopeth o'r dechreuad, a'i hysgrifennu i ti yn ei trefn, ardderchocaf a Theophilus, mwyn i ti gael sicrwydd am y gwybodaeth a dderbyniaist. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r denw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg,
arglwydd dangos dy drigaredd arnom. A chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy wain i dogion ag iawnder. A gnad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. O bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol. Dyw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog a chariadus dad, ysbrydolais lyc y ffysigwr, sydd ei glod yn yr efengil, i gyhoeddi cariad a gallu a chaol dy fab. Dy roeth eglwys trwy feddyginiaeth iachusol ei ddisgeidiaeth ef, yr un cariad a gallu a chai, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dy roedd weision y tangnefedd na ll y byd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gole ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Ar ŵyl Sant Lyc, defnyddiwn ei fywyd a'i efengil i ganolbwyntio a lliwio ein gweddiau heno, ac felly diolchwn am efengil Lyc a'i dylanwad arnom ni a'n ffydd yng Nghrist Iesu. Arglwydd, diolchwn i ti am yr efengil, gan gofio'n arbennig heddiw y newyddion da gawn yn efengil Lyc. Rwy'n i dy gymorth i'w deall, nes meddiannu'r trysor sydd yn y geiriau, agor ein llygaid i weld drwy'r geiriau y gair ei hun, dy ryfedd fab, agor ein clistiau i glywed ei lais fel y diallom neges ei ddyfodiad i'r byd, agor ein calon i roi lle i'r Iesu fel ein gwaredwr a'n harglwydd. Gna geiriau'r efengil, arglwydd, yn newyddion da ac yn air y bywyd i ni, mwyn dy enw. Amen. Wrth i ni gofio am Sant Lyc fel cydymaeth i Sant Pawl ar ei deithiau genhadol yn llyfr yr Actau, gweddiwn dros waith genhadol yr Eglwys heddiw. Oed i genhadaeth yr Eglwys fod yn gynhwysfawr, yn sensitif, yn barod ei wasanaeth i bawb. Oed i ni un cyhoeddiad, fod yn gyhoeddiad o gariad di derfyn Crist Iesu, a'i fyddeiant rhad. O llalluog Dduw, sy'n ewellusio i bob un fod yn gadwedig a dod i wybod dy wirionedd. Anfon ni erfyniwn arnat, weithwyr eith gynheuaf, a chyniata fod iddynt pregethu dair mor ffyddlon, fel y daw'r holl genhedloedd eith adnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonaist, dy fab Iesu Grist, ein harglwydd. Amen.
gyda phenderfyniadau anodd i'w gwneud yn ystod y dyddiau nesaf ynglyn ag ymateb y Llywodraeth i ymlediad Covid-19. Gweddiwn dros o'n harweinwyr gwleidyddol, enwedig yn Senedd Cymru. O arglwydd, daesafwn arnat arwain pawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon, yn enwedig aelodau Senedd Cymru. Fel y boeddynt yr air a gweithred hyrwyddo cyfiawnder, gwirionedd a heddwch, i gyflawni dewyllus di ym mhob peth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni gofio am neges Efengelig, a'i phwyslais a'r undod y ddynoliaeth yng Nghrist. Yn yr hwn y mae croeso i bawb, enwedig yr rhai ar y cyrion, y clodion, yr anefusion, y dilais. Gweddiwn dros ein byd, fel y gallwn ni oll weithio i ddymchwel y gwahanfuriau a dod i barchu ein gilydd fel rhan o'r un ddynoliaeth. O Dduw holl alluog, tad ddynoliaeth gyfan, gweddiwn arnat i droi atat dy hun gylonnau'r holl bobl a'i llywodraethwyr, fel trwy ddawn ysbryd glân y sefydlu'r heddwch a'r sail cyfiawnder, uniondeb a gwirionedd, trwy'r hwn a ddyrchafwyd ar groes i ddwyn pawb ato ef ei hun, dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni gofio am Sant Lyc, nawdd sant meddygon, gweddiwn yn arbennig heno dros bawb sy'n gweithio yng Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol Cymru, enwedig yn ystod y pandemig hwn a hwythau o dan straen corfforol, emosiynol ac ysbrydol ychwanegol. Diolchwn am ei gwaith diflino ac am ei gofal am bawb sydd a'i hangen. O llalluog Dduw, yr aeth defendigaid fab Iesu Grist o ddiamgylch gan wneud daioni ac i achau pob math o afiechyd a chlefyd ymhlith y bobl. Erfyniwn arnat barhau'r gwaith grosusol hwn yn ein plith, a chynorthwya ath fendith bawb sy'n llafurio i atal dioddefaint ac i hyrwyddo bwriad dy gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac mewn ened o dywelwch, cofiwn y rhai y gwyddom ni amdanynt sy'n dioddef. Dioddef unigrwydd, dioddef iselder, dioddef yn gorfforol o anhwylderau hir dymor. Gweddiwn dros y rhai sy'n gofalu amdanynt. Gweddiwn hefyd dros y rhai sydd ar derfyn a'i hoes yn y bywyd hwn. O llalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiaid y blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n rhallodus rho dosteri, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog a byth fywiol Dduw, molianwn denw am dy holl weision a redodd ei gyrfa yn dy ffydd di a thofn, am y sanctaidd, batriarchiaid a matriarchiaid, y proffwydi, apostolion, efengylwyr a merthyron, gan gofio'n arbennig Sant Lyc, ynghyd â holl weision cyfiawn, ac erfyniwn arnat y bwyn innau, hwn hysbrydoli gan ei hesiampl a nerthu gan ei cymdeithas, gael cyfran yn ei hetifeddiaeth mewn gogoniant, trwy Iesu Grist ein harglwydd, a bwyddo gyda thydi ar ysbryd glân, bob yn rhydedd a gogoniant, yn awr ac yn dra gywydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.
Penderfynais innau, gan fy mod wedi ymchwilio'n fanwyl I bopeth o'r dechreuad, a'i hysgrifennu tŷ yn ei trefn, arddr chocaf Theophilus, mwyn I tŷ gael sicrwydd am y wybodaeth a dderbyniaist. Y drydedd a'r bedwaredd adnod o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Yn yr ail lith heno, fe glywson Ni adnodau agoriadol Efengyl Luc. Yma, yn ei rhagymadrodd i'r Efengyl, mae Luc yn gosod allan y resymau am ysgrifennu hanes bywyd Iesu, a hynny mwyn gosod mewn trefn prif ddigwyddiadau bywyd a gweinidogaeth Iesu I gynorthwyo dyn o'r enw Theophilus I ddod I wybod y gwirionedd am Iesu Grist. Byddai rhai yn dweud nid hanes ar y cyfryw yw Efengyl, ond yn hytrach casglad o straeon ac atgofion gyda gogwydd diwinyddol am fywyd a disgeidiaeth Iesu, wedi ei dewis a'i dethol yn ofalus. Ond dwi'n siŵr pan ddechreuodd Luc wneud ei ymchwil, a pan ddechreuodd ysgrifennu, a'i fwriad oedd ysgrifennu hanes, ffeithiau am fywyd Iesu, ac nid casgliad o chwedleion amdano. Efengyl Luc yw'r unig efengyl sy'n cynnwys rhagymadrodd, ac yn ei rhagymadrodd mae Luc ei hun yn pwysleisio'r ffaith ei fod wedi dibynnu'n llwyr ar lygaid dystion, hynny yw ar yr rheini oedd wedi bod yng nghwmni Iesu, yr rheini oedd wedi clywed yn dysgu, yr rheini oedd wedi bod yno wrth ymyl y groes, yr rheini oedd wedi'n syfrdanu a'i llenwi ag rhyfeddod wrth organfod y bedd yn wag. Roedd Luc yn drylwyr o'i ymchwil. Roedd Luc yn dipyn o hanesydd, ac mae'n bwysig I ni gofio hynny. A dwi'n credu'n gryf pan ysgrifennodd Luc yr Efengyl, roedd yn bwriadu ysgrifennu hanes, nid treithawd diwinyddol. Ei awydd oedd cyfleu y gwirionedd am fywyd a disgeidiaeth a pherson a'n harglwydd Iesu Grist, dim byd mwy a dim byd llai. Wrth gwrs, fel pob hanesydd, ni allwn ddweud bod unrhyw hanesydd yn ddi-duedd. Roedd Luc hefyd am arwain ei ddarllenwyr I weld yn Iesu Grist
trwy ei eni wirthiol, trwy ei fywyd, trwy ei farw ar groesbren, trwy atgyfodiad a'i esgyniad, waredwr y byd. Dyna i Luc oedd y newyddion da. Mae yn Iesu Grist y mae ni waredwr, gwaredwr yr holl fyd. Roedd Luc yn gwbl argyhoeddiedig am hyn, ac yr oedd am argyhoeddi eraill o'r gwirionedd hwn hefyd, trwy osod mewn trefn hanes bywyd Iesu, a gadael i'r darllenydd benderfynu drosto'i hunan. A dyna'r peth am Efengyl Luc. Y mae'n cyflwyno i ni fywyd Iesu a'i waith a'i natur, ond mae'n gadael i ni benderfynu gredu neu beidio ar ôl i ni bwyso a mesur y dystiolaeth. Ond pwy oedd Luc? Pwy oedd yr hanesydd hwn ysgrifennodd drysor o Efengyl mwyn cyfoethogi ein ffydd a'n hadnabyddiaeth o Iesu Grist? Y gwir yw, ychydig iawn a wyddom ni amdano. A'i Efengyl, a llyfr Actau'r Apostolion, yw'r dystiolaeth fwyaf sydd gennym amdano. Mae ei enw yn ymddangos yn rhai o epistolau Paul. Yn yr epistol i'r Colosiaid mae Paul yn disgrifio Luc fel y meddyg annwyl, ac yn fy mhregaeth y bore yma fe wnes i ganolbwyntio ar Luc y meddyg. Yn ei epistol at Philemon, mae Paul yn disgrifio Luc fel ei gydweithiwr, ac yn ail epistol Timotheus, y mae sôn eto am Luc fel cydymaeth i Paul, yn cwmni iddo tra roedd Paul yng ngharchar, ac yn llyfr yr Actau, fe gawn sôn am Luc yn teithio gyda Paul yr holl ffordd i'r Rhufain. Perthyn i'r ail do o Gristionogion oedd Luc. Nid oedd Luc wedi cwrdd ar Iesu erioed, ac eto roedd yr hanes yma'i fywyd wedi hysgogi Luc i ddod yn ddilynwr iddo, ac i fwrw ati a rhoi hanes ei fywyd ar gof a chadw. Roedd ei ffydd yn Iesu wedi ei hysgogi i fwrw ati ac ymuno â Sant Paul yn ei waith genhadol, ac hyd yn oed pan oedd pethau yn weddol anodd i Paul oherwydd erledigaeth yr Iddewon a'r Rhufeiniaid, fe arosodd Luc yn gydymaeth ffyddlon iddo. Fe wyddom wrth ei enw Luc, mae nid iddew ydoedd, na chwaith Groegwr, oherwydd enw Rhufeinig yw Luc, Lucanus. Hefyd, wrth ddarllen ei Efengyl, fe welwn fod gan Luc gydymdeimlad tuag at yr ymerodraeth Rhufeinig. Fe ysgrifennwyd ei Efengyl ar gyfer cenedl ddynion. I Luc roedd Iesu yn waredwr i bawb, Iddewon a cenedl ddynion, yn aill fel y llall. Yn Iesu fe welodd Luc obaith i'r holl fyd. Luc yw'r unig genedl ddyn ymhlith holl ysgrifenwyr y Testament Newydd. Yn ôl traddodiad, merthyrwyd Luc yn ystod un o cyfnodau o erledigaeth lem yr ymerawdwr Rhufeinig yn erbyn Cristionogion tua'r flwyddyn 90 ar ôl Crist. Felly lliw a'i ŵyl yw coch y merthyron. Luc yr Efeiniwr, Luc y meddyg, Luc yr hanesydd, Luc yr efengylwr, Luc y cenhadwr, Luc y cydymaeth, Luc y merthyr. Dyma'r dyn y cofiwn ni heddiw. Defnyddiodd ei holl ddoniau mwyn lledaenu'r newyddion da am Iesu Grist, ac mae ei Efengyl yn parhau ledaenu'r un newyddion da i bob genhedlaeth ac i bob un sy'n darllen ei waith. Wrth edrych ar rhagymadrodd Efengyl Luc, yr ail beth sydd yn unigryw i Efengyl Luc i sylwi arno yw fod Luc yn cyflwyno ei Efengyl i'r ardderchocaf Theophilus. Nid oes yr un Efengyl arall yn cael ei chyflwyno i naill ai unigolyn neu i eglwys benodol. Yn yr un modd mae ail lyfr Luc sef Actau'r Apostolion wedi gyflwyno iddo yntau hefyd. Ond pwy oedd yr ardderchocaf Theophilus tybed? Mae rai yn honni mae rhyw swyddog uchel o fewn i'r ymerodraeth Rhufeinig oedd Theophilus, efallai rhaglaw dros rhyw rhanbarth o'r ymerodraeth. Dim ond y bobl bwysicaf oedd i mewn i'r ymerodraeth oedd yn cael ei galw'n ardderchocaf. Wedi'r cyfan,
rhan o ddiben Luc wrth ysgrifennu'r Efengyl oedd dangos i'w gyd genedl ddynion fod yr Iesu'n waredwr i'r holl fyd, nid yn Feseia i'r Iddewon yn unig. Ond mae un broblem fach gyda'r honiad hwn. Petai'r Efengyl wedi ysgrifennu ar gyfer unigolyn, yna mae'n anhebygol iawn y byddai'r Efengyl wedi goroesi, ond trwy rhagluniaeth fawr yn ef. Hefyd, nid enw Rhufeinig yw Theophilus, ond enw Groegaidd, sy'n gwneud hi'n anhebygol y byddai unrhyw Theophilus yn dal swydd uchel o fewn i'r ymerodraeth Rhufeinig. Felly mae rhai yn meddwl mai ffug enw yw Theophilus, oherwydd ystyr yr enw yw hoff gan Dduw neu gyfaill Duw. Mewn cyfnod pan oedd Cristionogion yn dueddol o gael ei herlyd oherwydd ei ffydd, mewn cyfnod pan oedd y gair Cristion heb ei fathu ar gyfer dilynwyr Iesu, yna byddai cyflwyno'r Efengyl i hoff gan Dduw yn ffordd o ddangos mae llyfr oedd hwn wedi ysgrifennu i galonogi ac atgyfnerthu dilynwyr Iesu, neu hyd yn oed y rhai oedd am ddysgu mwy am Iesu Grist. Efengyl mwyn dwyn eraill i fod yn gyfeillion Duw trwy adnabod Iesu Grist. Dyna yw Efengyl Luc. Trwy ddarllen yr Efengyl, fe welwn ac fe ddysgwn ein bod ni oll yn ardderchocaf gyfeillion Duw trwy adnabod Iesu Grist. Wedi'r cyfan, dyna holl bwriad Luc wrth ysgrifennu ei Efengyl. I ddangos i ni fod y baban a aned o fair yn y gwely o wair yw'r un sydd yn chwilio am y golledig, sy'n croesawu ac yn cofleidio'r afradlon, sy'n arllwys olew a gwyn ar friwiau briwedig bywyd, sy'n codi'r gwan, sy'n maddau i'r edifeiriol, ac sy'n agor ei freichiau ar led a'r groesbren i ymgylchu'r byd a chariad. Dyma'r gwaredwr y mae Luc yn cyflwyno i ni. Dyma'r ceidwad sy'n ein gwneud ni'n gyfeillion i Dduw. Dyma Iesu, mab Mair yn ei ddyndod a mab Duw yn ei ddiwioldeb. Mae Luc yn cyflwyno i ni'r dystiolaeth, sicrwydd am y wybodaeth. Ein gwaith ni yw pwyso a mesur, ein dewis ni yw penderfynu ei ddilyn ef ac ymddiried ynddo. Mwyn ei enw. Amen. Aros gyda ni, ein hioran caedwad cy, os cawn dy wef nid ofn fraw, aros gyda ni. Yn os i fynesau, ac oriau'r twallwch ti'n wefiw difanos o aros gyda ni. Chwenachir i'm yn y fawr dy bresenoldeb di, un can mor ffwy o dan bob croes o aros gyda ni. An ddaw gelynion ca sy'n herbyn megis fi, yn ddiogel byddwn dan fy nawdd o aros gyda ni. Rwy'n bob awron hoes diddanwch o ddifri, yn angau ac yn ifo farn o aros gyda ni. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall,
a gadwa eich colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.